Kaqmur dzaq-a de, kaqmur de, aqjeq jeq anq lof-aer. Ur-nya jeq anq lof nar dov. Uqcar car laer mir-a iqnan-aer. Iqnan aqjeq jeq dzaq jav-aer, navsmq aqjeq jeq jav-eu. Aqjaq-eu caye. Nar tsaqkov-aer jeq nga caye tiqkaer-eu yur-a caye. Tiqkaer myav baf anq-aer caye. Tserbav. Tiqkaer-eu tiqkaer-eu caye tiqkaer-eu. Aqtser dawv lawr, aqtser dawv lawr. Tserbav nar tserbav daef nga da. Lina nawr aqjeq anq lof-aer. Lina nawr aqjeq anq lof dov. Kawqshuir anq lof. Kawqshuir ngaq bafdav-anr nae. Caye tiqkaer-eu de, kaqmur dawv de, kaqmur de. Tserbav de. Aqlala, bawli bawli iqnan-aq. Iqbax heu tiq, heu 50 sawq-anr de yawhuiq mirnae. 50 sawq-aq, 20 sawq-aq, tserbav. Kaqmur mae dov. Haelae kawrmar lawq. Yawkuir mae-aq. Tserbav tserbav hae. Kuqtsaq kuqtsaq minae lawr kuqtsaq. Yaciq haw nga-aer yawkuir mir-a-aer. Aqciv yawcaer ghardur nya. Tserkurlur nya, tserkurlur baef laf nya. Ngar kaqmur dzaq de. Kuir laer gar-ir dzaq khawf maqdzaq jir peuq nya-aer. Dzaqjir-anr yaerpar pyur maqanr lar guv mir-aer. Dzaqjir sawr hae. Aqlawq aqlawq aqlawq. Sardar laer myaq-anr-aer kawqshuir ngaq baf dzanr dzanr maqnawr. Ngaq baf torkhof laf nawr. Geujeq torkhof nawr, yawtir tir geur maqjav nga, yawtir tir geur torkhof laf lawr. Ok, kawqsawr shuir le. Lafpir dawv sher, lafpir maqdawv nga nawr lafpir. Lafpir geur ya le uqshoe. Lafpir dawv nga, yawzaq dawv dzanr ma. Aqciv dawv tae ciq. Kawqsawr shuir dzaq ma-aer. Nyam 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 nyam. Yawkuir nya de, lina nae zanr-euq. Nyam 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 nyam. Kuir laer gar-ir. Nyam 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 nyam. Yaqjir ma hae. Yawkuir mya. Gurnya heu aqjeq jeq anq-eu kaqmur-eu. Heu armyav baf sar-eu kaqmur-eu. Ngaq baf de. Uicaev ma le. Hae ngaq baf uqshoe nawq-aer torkhof laer. Tiqjeq maqanr jeq nga-iq anr mae-euq. Kuir laer gar-ir. Kuir laer mya. Pyur armyav-anr siq-a geujeq dzaq khawf nga-aer. Nawr-eu dzaq ma haeq ngar nawr minav. Yawdzaq yawdzaq aqyawf caye tmq dzanr naeq caye. Caye dzanr naeq le. Yawkuir dzanr kuir naeq kaqmur dzaqjir ma nae. Dzaqjir ma-aer. Aqlawq tiq yar baf dzaq-anr siq, iqnan aqjeq-eu dzaq paq nga-eu. Ni mq par dzaq-eu dzaqjir cur jeq nga. Dzanr naeq dzanr naeq. Kuir laer gar-ir, kuir laer gar-ir. Ker wanr keuv de. Nawr ker dzanr-aer dzanr maqnawr. Ker dzanr sher ngaq-anr bae nae happy birthday to you dzanr. Baflav baflav. Ker wanr keuv-aer mya, tiq yar mya. Tiq yar nae anqlaeq ma tiq ngaq. Nar hae tiq yar ker wanr keuv-a lawq. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Hae, tiq hmq tmr-anr dzaq-ir happy birthday mae. Hae. Aqmr laer mae, aqmr-a. Hae, taqjir bo. Kuir laer gar-aer aqmr. Dzaqjir ma de, aqmr. Dzaqjir sawr ma. Kuir laer gar-aer. Hae, nawmaf armyav baf anq gha-iq arluf. Armyav anq gha jir-eu baf. Nawq-eu baf. Arluf. Iqnan gha ma-euq. Ok, ok, yawpov yawtaev-eu dzaq ma de. Bye bye, see you another. Bye bye.